Komandan. Iya. Sibawa Ibu, mohon maaf, Bu, dan saya minta maaf. Bapak Danrem sibawa sininna Dandim engkae ri wilayahna Sulawesi Barat. Mammagi-magi sininna iye engkae koe para Dandime, engkaki matu sibantu-bantu pakanjakiwi kampotta, pakanjakiwi kampotta, khususnya Sulawesi Barat. Ko engka parellu, iya ko kiaki menerima passa-passa cedde, ADC-ta. Naka engka parellunna anakna, sehingga iyaro kasi jama-jamangnge matu iya engka kue weddingngi mabbarakka na madeceng. Tu jama-jamakku okkoe, selama ujabai iyaro yasengnge Komandan Pangkalan TNI Angkatan Laut, okko Mamuju engka ma tassala-sala. Engkaka kasi maddampeng-dampeng sibawa bene, makkeda iyako engka tassala-salaku, loki meta podangnga. Aja tatutu'i, aja tagaru-gari, supaya madeceng iya jama-jamangngewe.